Nun thianghlimnak neih lo poizia thuhra in kan zoh tlang ding. Piter kuat khatnak bung 1 cang 16 ah Pathian in, "Keimah ka thianghlim ruangah nannih khal thianghlim ve uh," tiah thianghlimnak hi zumtu ih nun ih um tengteng ding le thianghlimnak nitin nun ih zumtu in kan neih tengteng ding hi Pathian ih duhmi a si. Asinain zumtu in nitin nunnak ah thianghlimnak kan nei lo, kan thlauthla a si len a poi tuk lawmmam. A pakhatnak ah Pathian in a ram hrangah in hmang thei taktak lo. Kan sualnak in in hnukthla cingcing. A pahnihnak ah kan parah Thlarau Thianghlim a riahsia ih kan nun in rah ṭha a suah thei lo. Thlarau Thianghlim cangvaihnak le bomnak tel loin rah ṭha, par ṭha kan suah thei lo. A pathumnak ah Pathian thawn kan pawlkom awknak ah bahlahnak kan nei, kan phuhrung aw dede. Pathian thawn kan pawlkom awknak ah nuam ti lonak kan nei. A palinak ah Pathian Thlarau cahnak le huham in in suahsan ih kan thil ti theinak le cahnak huham a tawp. Panganak ah zumtu si cingin Pathian hminsiatertu le hmelphentu ah kan cang. A paruknak ah kan nun ruangah mi in pianthar an duh lo phah. Sa-eng tla cun hla ah hitin rak phuah nghe nghe ih, zumtu kan nun thianghlim lo ruangah mi tampi piangthar duh lo an um, tiin. Pasarihnak ah kan nun ah zohṭhim tlak nun, nun lungawinak, rinsan tlak sinak, ralṭhatnak pawl nitin a hlo vivo. Pariatnak ah Pathian ih nunsimnak, cituh rah seng tiang kan tuar phah ih a poi tuk lawmmam. Pakuanak ah kanmah ah Pathian in a tumtahmi a tuahsuak thei lo, kan sual in a dawnkham. A pahranak ah kan mankhunnak a nitel in a ṭumsuk vivo ih cutiin laktlak lo tiangin kan besia. Curuangah zumtu in nun thianghlimnak hi nitin Pathian lungawiter dingah kan dawi, kan thlun vivo a ṭul a si. Ngaithlatu zate Pathian in a thar in thluasuahnak lo pe hram seh.